Eh, pantat. Anjir lu. Jukit, jukit. Tuh, apa jungkit? Maju dikit. Oh, Tadi lu ngatain gua apaan? Pantat. Eh, kempes. Lu ngomong aja kempes. Lu emang apaan? Aku gak mau dibilang kempes. Apaan kembung? Kagak mau. Bengkak. Langsing. Langsing. Iya. Tadi lu ngatain gua apaan sekali lagi? Pantat. Bantet. Iya. Bang, kalau udah waktu johor baik-baik kesambet. Kalau udah waktu isya buru-buru ke musola. Maksud lu? Biar kata badan gua bantet, tapi mantan gua Laudya Cynthia Bella. Eh, bang gampang si jago dulu kumis pelintang badannya busuk. Kena pantun ada aja. Eh, bang gampang si jago dulu kumis pelintang dadanya berbulu. Iya. Bang gak orang kagak tahu malu di mana warung lu ngutang mulu. Sembarangan bener. Iya. Lu menghina gua. Emang panas dihina. Bang, paling enak makan lepet, minum kopi bareng si Temon. Maksud lu? Di Jawara perutnya pada belipet, di Jawara apa babenya Pokemon. Lu jangan sembarangan kau. Lu jangan pakai nampar. Tangan lu kayak bangkrek. Eh, Jakarta kota Sayyidina Rawabelong kampungnya Jawara. Iya. Lu kalau ngomong jangan suka menghina, kenalin gua Arman Maulana. Iya. Oh, bukan. Kang Masak. Arman Maulana Kang Masak kata. Arman Maulana. Iya. Pantes muka lu manis banget. Eh, makasih Bantet. Lu masih. Lehernya sampai disemutin. Jenggot. Semut ah. Barangan aja. Akar gigi deh. Nyari nggak usah lama-lama, bang. Ayam jago jangan diadu, ntar jenggernya bisa kemerahan. Iya. Nyari dua jago mau diadu, kita lihat aja siapa yang bakal pendarahan. Barangan aja. Lu, lu. Halo, halo. Asik. Di Jawara kagak sopan. Lah, emang apa pantat? Gua berantem pakai tangan. Nah, ini gua pakai tangan. Lu pakai kaki. Nggak boleh pukul. Tuh. Gua baru tahu yang namanya paha atas. Barangan aja lu. Hei, Tuh, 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 ayo nih. tuh, Hei, tuh, tuh, hei. tuh. Masya Allah. Apa? Lawan tidak mampu. Enggak, lu. Gua kasih lihat dong perut gua. Ini siapa yang berbuat sih begini nih? Apa gua mau jadi begini? Ngapain lagi? Saya berantem dah. Tuh, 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 tuh. Ah. Satu lagi. Lu kalah lu. Ganti-ganti.